Нӕ мад-иу нын загъта, зӕгъӕм, хӕуз куыст хъӕуы, зын-иу нӕ уыди. Мах цӕрӕнбонты гыццылӕй фӕстӕмӕ не ппӕт дӕр ахуыр стӕм кусыныл. Скъоламӕ цыдыстӕм, махӕй Къуайсайы скъоламӕ у 12 километры. Енырмӕ куы марай, уӕд дыууӕ километры дӕр нацӕудзӕн. Райсом-иу ацыдыстӕм, нӕ фыд-иу мӕнӕ раздӕр фанартӕ куы уыди. Мӕ-иу авдоны ссыгъта, мӕ-иу зымӕгы бон цыбыр нӕ вӕййы. Мӕ-иу нӕ разӕй цыди, мӕ-иу фӕндаг кодта, мӕ-иу мах йӕ фӕдыл цыдыстӕм. Ӕрчъитӕ мӕ къохозитӕ, махӕн ӕрчъитӕ уымӕ мӕ ӕрчъи фӕлмӕндӕр у. Мӕ-иу дзы хос кодта, мӕ-иу нӕ къӕхтӕ нӕ цыдысты. Мӕ-иу скъоламӕ куы ныххӕццӕ стӕм Къуайсамӕ, уӕд-иу пъолтӕ сӕрстмӕ, ӕрчъитӕ бӕгуыдӕр нычъчъи сты, мӕ-иу куы фӕцӕйцыдыстӕм, уӕд уӕд-иу нӕ йедтӕ чи сӕрфта, уый хъӕр кодта: «Что за кавказская проклятая обувь? Выйдите отсюда!» Дӕр мах ныххуылыдзыстӕм иу дӕр афтӕмӕй Къуайсамӕ ныххӕццӕ стӕм ӕмӕ нӕ хорз директор Диджиотӕй, мӕнӕ ацы уынгыл царди, Кировы уынгыл, дӕлӕ Дмитрий Давидович. Мад уый рацӕйцыди мӕ афтӕ, мӕ ныхъхъӕр кодта: «Что за крик, Ивановна? Это дети из, знаешь, откуда они пришли?» Мӕнӕ бакодта, мӕнӕ уӕд иу афтӕ пестӕ уыдис, къулын пестӕ. Мӕнӕ афтӕ слӕууын кодта песты цур, цӕмӕй басурыдаиккам, нӕ къӕхтӕн схъарм кӕнын кодта. Мӕ усы Ивановна уыдис, таза крик ныхъхъӕр кодта. Ты этих детей не трогай, они 12 километров проделали. Мӕ та ныццыдыстӕм, фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм хъылдымтӕгӕнгӕ. Нӕ иу бафӕлладыстӕм. Афтӕ сахуыр стӕм иу дӕр кусын. Уымӕн Нафи дӕр нӕдӕр зивӕг зыдта, нӕдӕр стӕй йӕм исчи бадзырдта, уӕд та уый, уый йӕ зӕрдӕйы рӕбыны вӕрд уыди. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрӕн не дис псевдоним Хаджи. Куы райдыдта фыссын, уӕд Таймураз куыд поэт, афтӕ бынтон ӕндӕргъуызон у. Ирыстоны цыдӕриддӕр поэттӕ уыдонӕй Таймураз хицӕн кӕны йӕ фыстӕй. Мӕнӕ Есенин куыд хицӕн кодта рысфыстытӕ, афтӕ. Куы райдыдта фыссын, уӕд иу хатт рацӕм хӕдзарӕй рахызтыстӕм, мӕнӕ йын кӕм царди Нафиурдыги, мӕныл Бестауты Геор дӕр уым царди. Мӕныл ӕмбӕлди мӕ йӕ хъӕбысы ныттыхта Таймуразмӕ афтӕ. Вот ты нехороший, кӕм домыдтай, ты же поэт, къутуй бын домыдтай ныронг. Йе мдзӕвгӕтӕн куы бакасти, уӕд. Мӕ стӕй Нафи афтӕ, зоныс, цы дам ды зӕгъон? Енырдӕм цыдӕриддӕр фысса, иуылдӕр ӕм сӕ дыдзысты уымӕ, уый Нафи ныффыста. Мадам дӕхицӕн ис ӕндӕр ном ӕрымыс. Мӕ Таймураз, Таймураз по йе сфӕлдыстадӕй он романтик. Нафи реалист, а он романтик. Ма хъуыдытӕ кодта афтӕ, нӕуи дӕр уыди бӕрзонд рӕсугъд лӕппу мӕм афтӕ бакасти афтӕ. Зоныс, цы дам ды зӕгъон, ӕз дам Хаджи уыдзӕн. Мӕнӕн дам мӕ ном уыдзӕн Хаджи. Уымӕн мӕ дам уый нӕ прадед уыди, мӕ уыди княз. Дам нафи холоптӕ мӕ дам сӕр, ӕз та дам княз, мӕ дам ӕз Хаджи уыдзынӕн, уымӕн мӕ нӕ прадед княз уыди. Мах уыдыстӕм фараст, дыууӕ лӕппуимӕ авд хойы. Ӕмӕ ӕз уыдтӕн се ппӕты хистӕр. Мӕ не ппӕты кӕстӕр та Таймураз. Уыди курдиатджын, цӕгдӕр курдиатджын лӕппу. Ӕмӕ йын загътон, зӕгъын, ерын, ды дӕр Джусойтӕ куы фыссай, уӕд дӕуӕй 20 азы хистӕр дӕн. Мӕ иу дӕр дзурсы, дете Санафи сарӕзта дӕр фӕлӕ ӕндӕр мыггаг ныффысс. Мӕ мах фыды фыртӕй стӕм Хаджетӕй. Мӕ Хаджетӕй ныффысс, мадӕй фӕстӕмӕ Хаджетӕй фыссы. Уыд мӕ царды ӕппӕт дӕр хуымӕтӕг. Уарзтон ногдзыд пысыра цӕххимӕ, уӕлвӕз цӕндты сӕрӕй куы мӕллӕг, ӕз бӕгӕныйӕн хастон нӕхимӕ. Изӕр хъарм галты астӕу бадтӕн, нӕ урссӕнг бӕрзрухсмӕ кӕрты, уӕд мӕ хъуыды нӕ карста, адӕм дих кӕй сты сӕрыгӕстыл, мӕрдтыл. Уарзтон уарыны хуримӕ найын, нозтон мӕймӕ хсыр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Ӕмӕ хастон мӕ зӕрдӕ мармӕ, ӕддагӕтты цины мӕ хъыгмӕ, бадти чидӕр йӕ аууон хъармы, стӕй-иу ӕй фехста рыгмӕ. Систы рагӕй мармы тъӕпӕнтӕ, куысты галы ӕвзагӕй дӕрзӕгдӕр, Ӕз нӕ зыдтон уӕддӕр мӕ хъӕнтӕ, уӕд нӕ калди мартӕй фӕздӕг дӕр. Ӕз нӕ зыдтон бӕстон мӕхи дӕр, ӕз мӕ зынтыл сӕрыстырӕй худтӕн. Ӕз нӕ батыдтон сабидугадӕн. Нӕ, нӕ кӕнын фӕсмон мӕ фӕдтыл, ӕз нӕ бамбӕрстон, удыгас адӕм дих кӕй сты сӕрыгӕстыл мӕрдтыл. Ӕмӕ уӕрдын ныронг пысыра, арӕх балазын сау сӕрбӕгӕны. Кӕд мӕ сӕрццӕг уд райгуырдӕй сӕрра, ӕви зӕрдӕ зӕронддӕр нӕ кӕны. Нафи Лавдояш куы сыххӕст и, уӕд фӕхуыдта бирӕ адӕмы. Мӕнӕ Ерне архивы бӕрӕг у Терзи номхыгъд, кӕй те фӕнды дӕр. Райдай уалӕ Евтушенко ӕмӕ Айни ӕмӕ кӕмӕй. Гогультиновмӕ, Кариммӕ, кӕмӕй нӕ мӕгуыр, алкӕй дӕр мӕ дзы стӕй бынӕй ныффыста. Иу дӕр дам дзы нӕ фӕхуыдтон, ӕхца дам мӕм нӕ уыди, паддзахад та дам мӕм хъуыды дӕр не ркодта. Ӕхсыры заводы уыди иу Задишвили, директор молочного завода. Мӕ уый, уый йын скуывд кодта йӕхи хорзӕй. Мӕ фӕхуыдтой Дзӕуджыхъӕу, ӕрцыдысты Гриш, Уататы Бибо мӕ Джыккайты Шамил. Мӕ стӕй уым фӕкеф кодтам, кӕцыдӕр хӕдзар уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх ед рауадис. Мӕ стӕй хӕдзармӕ куы рцыдыстӕм, уӕд Нафи йӕ бинойнагӕн афтӕ зӕгъы, зоныс, ды дам иннӕ комнӕты схуысс. Мах дам ерын иуылдӕр хуыссӕм зӕххыл. Куыдтам хуыссыдыстӕм гыццылӕй, афтӕ. Ма схуыссыдыстӕм, уый астӕуӕй мах фӕйнӕ фарс, мӕн афтӕ зӕгъы, ерын дам зӕгъут, ӕз дам ӕппӕт хистӕр дӕн, мадам, дам мӕм кӕд смӕсты стут, мӕ цӕуыл, цӕй тыххӕй, уый дам мын радзурут. Уымӕн ма дам ӕз нӕ зонын. Ерын мах хотӕ загътам, сагӕй дӕр ӕм никуы смӕсты стӕм, уымӕн ма мах рӕвдыдеттӕм ӕз галиу митӕ кодтам, фӕлӕ нӕм афтӕ зулмӕ дӕр нӕм никуы бакасти. Фӕлӕ Таймураз афтӕ зӕгъы, ӕз дам дӕм мӕсты дӕн, смӕсты дӕм ӕмӕ дам нӕ хиныр дӕр нӕ хатыр кӕн. Цӕуыл дам мӕм смӕсты? Цӕуыл сӕ иу хатт дам нӕхимӕ ӕрбацыдтӕ хъӕумӕ. Мадам мын афтӕ загъта, мадам нын нӕ мад афтӕ ацыд, мадам уӕртӕ ӕвзагаумӕ бацӕут. Уым, дам, саунӕмыг бирӕ, мадам ӕртонут, мадам ӕрбахӕссут. Мах, дам, ацыдыстӕм демӕ, ӕз ӕмӕ дам ацыдыстӕм, мадам фӕндагмӕ куы схӕц, машинӕтӕ кӕм цӕуынц, уый пост хуыдтам. Мадам постмӕ куы схӕццӕ стӕм, там машинӕ ӕрбатахти, мадам ды машинӕ лӕвӕрдта, мадам мӕм дзурыс, Ер, дам, ды нӕхимӕ ацу. Мӕнмӕ, дам, иу чызг Чъреба ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕ, дам, чызгӕн сайыны бар нӕй. Мӕ, дам, ды хӕдзармӕ ацу. Ӕз, дам, уым бон-изӕрмӕ фӕбадтӕн, фӕкуыдтон, стӕй, дам, ӕрцыдтӕн. Фӕсайдтон, дам, ӕмӕ, дам, дам, абон дӕр хӕй тыххӕй, дам, маст. Стихтӕ фыссын куы райдыдта, уым скъолайы ахуыр кодта, никуы схъӕр кодта, цалынмӕ ӕфсадӕй рыздӕхтис, уӕдмӕ. Мӕнӕн никуы загъта, зӕгъгӕ, стихтӕ фыссын, нӕ фыссын, уый нӕ зыдтон, нӕ ныхӕстӕ кодта. Арӕх ӕмдзӕвгӕйы тыххӕй цы у, куыд у литературӕйы тыххӕй, фӕлӕ. Уыдис ирон поэт. Не фсымӕр уыди, ӕндӕр искӕй ӕфсымӕр ӕппындӕр ницы лыг кӕны. Нӕ, цы ныууагъта, уымӕн хъуамӕ кӕны, зонӕм, нӕ зонӕм, цы у, куыд у. Ныххӕлӕттаг дӕ ды, мӕ Ир, кӕмӕн хуыздӕр уырдӕм лидзы дӕ буц хъӕбул. Чызгӕ дӕ цин, нӕ ныфсыл бахӕцыди ризӕг. Кӕддӕр-иу дун-дуне саг кӕй бӕхы къӕхты бын ныррызти, ныр уый фӕдон, кӕм ма ис лӕг, цӕуы кӕмӕндӕрты ӕххуырстӕй. Чъызгӕ нӕ намыс уӕ къӕс, цӕдисӕн нӕ кӕнӕм табу, Ыскасти хур, уӕд у дӕ хӕс, зӕгъ-иу, ӕгайтма мыл ӕрбабон. Ӕз дис кӕнын, кӕд у дӕ ном, уӕлон царды хъуырмӕ кӕуинаг, уӕд ма куыд бахӕссыс, ирон, дӕ ныфс мӕрдты бӕстӕм цӕуынмӕ дӕ фыдӕлтӕм? Адӕймаг дӕр ӕмӕ ӕрдз дӕр иумӕ баст кӕй сты, уый тыххӕй дӕр мӕ фӕфӕнды ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыссын. Зӕгъӕм, поэт канд адӕймаджы цардыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъы ӕрдзы сӕртты фӕрцы. Ӕмӕ уый тыххӕй бакӕсын фӕнды иу ӕмдзӕвгӕ. Уыдзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕхсӕв сау мигъ кӕм хуыссы ввонгӕй, каубынихау кӕм ныкъӕссынц, уым фыд-зӕронд ӕмӕ стонгӕй марди бур-бурид митыл куыдз. Уый хуыссыди куыдзау тымбылтӕй, кодта дзӕмбытыл хъарм йӕ рус, тагъди цӕстытӕ миты тъыфылтӕй ӕмӕ хӕдзары рудзынгӕй рухс. Хъуысти кӕртмӕ фӕрныг фысымтӕй хӕйтты зарӕг, фыдрасгуыты дау ӕмӕ хицауы къухы фысыстӕг дардмӕ рттывта цырагъ зынгау. Ферох куыдзӕй, кӕй хызта рагӕй, уыцы сау фысы рафтыд йӕ тых, ӕмӕ бирӕгъы тигъджын дӕндагӕй у ныры онг йӕ син къуылых. Уымӕй ферох, кӕй уыд ӕлвӕст риу, тары цӕстӕй дӕ ивгъуыдта мыст, уымӕй ферох ӕппӕт дӕр. Ӕрмӕст-иу хатгай йе фсӕры къӕдз ныррызт. Ӕмӕ ӕддӕмӕ куы рахызт хицау, стӕг раппӕрста, айвӕзта ком, фӕлӕ нал хъуыди куыдзы ницы, уымӕн йе ссыртӕ нал кодтой гом. Иу хатт хос карстам, иумӕ-иу карстам, ӕз дӕр мӕ фыдимӕ карстон хос, ӕмӕ ӕз Нафимӕ Таймуразмӕ мӕ фыд ацыдыстӕм хос кӕрдынмӕ Къуыдары. Ӕмӕ бӕлӕуты зӕнг хуыйны, еныр дӕр уым искуы йӕ фендзыстӕм. Мӕ кӕрдӕм хосмӕ Таймураз уый йӕ разӕй искӕй уагъта. Мӕ дын Нафи разӕй акарста мӕ хӕйттӕй кӕрзы Нафийӕн нӕ уыди. Мӕ дын Таймураз мӕ уый цыдӕр хъыг фӕкасти. Мӕ дын йӕ цӕвӕг аппӕрста, ӕз дам нал кӕрдын, ӕз дам хъуамӕ разайон, мӕнӕн дам мӕ бон фӕсте уӕвӕн нӕй. Ацыди мӕ изӕры куы ныццыдыстӕм, уӕд ацыди мӕ кӕсаг дӕр сахста бирӕ, 25 сомы ссардта ноджы чидӕр ӕцӕгӕсӕгмӕ баззадысты. Мӕнӕ размӕ лидзыс, там сымахӕй фылдӕр бакуыстон, сымах там ницы бакуыстат. Ома Таймураз афтӕ уыди, ерын куы ахуыр кодта, уӕд та уыди ед. Ерын дӕр Тотразмӕ нӕ Кокойты Гӕстӕнимӕ иумӕ ахуыр кодтой мӕ Тотраз ныффыста, цалынмӕ дам Нафи, Нафи дам куы рцыдӕттам, цинӕй мардыстӕм, ен та дам нӕ гуыбынтӕ бафсаддзысты. Нафи дам нын алцы хӕринӕгтӕ балхӕдта, хордтам. Мӕ афтӕ йедтам Долматовскийы кружок нӕ фӕлӕсын, уым афтӕ институт мировой поэттӕ иумӕ вӕййынц, прозаиктӕ иумӕ, переводчиктӕ иумӕ афтӕ сты хицӕнтӕй. Мӕ Таймураз уыди Долматовскийы хайады. Мӕ Долматовскиймӕ нӕ фидыдта. Мӕ Долматовский ректор сардыдта, институт ректор, мӕ институт ректор бацыди общежитиемӕ. Ӕмдзӕрӕндонмӕ ӕрбацыди, мӕ Таймураз агуры. Мӕ старстысты сурынцӕй. Ӕмӕ мӕ ректор бацӕуи хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Ныр ӕз дӕр уым. Мах ӕз аспирантурӕйы дӕн Таймуразты институты. Мӕ уымӕ дӕр ирӕттӕн ӕвдыст махӕн нӕ общежитие на Калинино дола кӕми Мӕскуйы кӕрон уыдонӕн та мӕнӕ ет кӕми Останкинская башня хӕуитӕггӕ сур сӕ ӕмдзӕрӕндон ауми авдуӕладзӕджы мӕ уыдысты. Мӕ дӕр бацыди ед сӕ ректор, мӕ Таймураз агуры, мӕ иу дӕр гӕстӕнитӕ дӕр сурынц Таймураз, цыдӕр дам сарста, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕн йӕ едофтау Ирыстон куы исчи скодта, уӕд нот. Нӕмгӕ та уыди, кодта афтӕ, он был мастер спорта международного класса по вольной борьбе. Мӕ коллоквий куы базыдтой Булыса, уӕд ын йӕ уӕраджы кӕхц ныццавтой. Йӕ мӕ мад нал бауагъта, фӕкъуылыхта мӕ. Он выходил на большую арену. Хъӕбысӕй хӕцыд тынг. Мӕ Ӕрбацыди ректор мӕгуыр Таймураз, мӕм Таймураз йӕхи ныррӕсугъдтӕ кодта, мӕ разы лӕууыди, здравствуйте, Николай Николаевич. Мӕ, дам, это ты, Тимур? Да, я Тимур. Почему ты своего руководителя не слушаешься? Он жалуется на тебя. Мӕ афтӕ, знаете, говорит, по-моему, Николай Николаевич нал хъуыды кӕны. Знаете, говорит, он, говорит, Алматовский, говорит, хорошо знает рифму стиха внутренний, внутреннюю рифму. А вот, говорит, в стихах есть еще внешняя рифма. Нет, внешнюю рифму, говорит, он хорошо знает, а вот внутреннюю он не понимает. Я там ему объясняю, что в стихе бывает внутренняя рифма и внешняя. Внешнюю, говорит, он хорошо знает, а внутреннюю, говорит, я, говорит, ему объясняю, он меня не слушается. Мӕ бахудти уыцы ректормӕ афтӕ, кто там кого должен слушать, он тебя или ты его. Мӕ уӕддӕр Таймураз йӕхи сдзырд кӕны. Бирӕ фӕхудтысты йын афтӕ, уӕддӕр райдай кодтам афтӕ, Тимур, все равно надо своего руководителя. Прав он или не прав, надо слушаться. Договорились. Мӕн Таймураз дӕр из-за уважения к вам я никогда больше рот не открою. Договорились, все. Афтӕ. Мӕ Нафи дӕр хыл кодта. Нафи та йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр уыди, мӕ гыццыл исты нтыст уӕддӕр ӕхсӕви фырцинӕй дӕр фынӕй нал кодта. Стӕй уайтагъд фӕбӕрӕг йӕ курдиат Таймуразӕн. Фыццаг ӕмдзӕвгӕ куы ныффыста, уӕддӕр къухӕй-къухмӕ мӕнӕ поэттӕн Станислав афтӕ Къадзаты ӕппӕт поэт чи къухӕй-къухмӕ дам истам Таймуразы ӕмдзӕвгӕ, мӕ дам ӕй иуылдӕр дам ӕй нӕкӕсгӕ зыдтам. Уый ӕвзаг дӕр а дунейӕн фаг, ирон ӕвзагы тыххӕй. Мӕ дам ӕй абон дӕр дам ӕй алчидӕр зоны. Раджы тасыдтӕ зоны. Мӕ уарзондзинад барвыстон мӕрдтӕм. Сытабызон мӕ зӕрдӕмӕ дӕ хоны. Ӕрзавысмӕ, ӕрзавысмӕ уӕдта. Сытабызон мӕ зӕрдӕмӕ дӕ хоны. Ӕрзавысмӕ, ӕрзавысмӕ уӕдта. Ӕрсӕвысмӕ цъӕх уалдзӕджы цӕмӕны Фӕндыр сагъдау бӕрцы бӕлӕсты гӕсгӕсӕй Ӕрсӕвысмӕ ӕнтӕфы боны тӕмӕны Нӕ их суадӕтты минзӕлтты хъӕлӕсӕй Ӕмӕ кӕд ызнӕрон сӕрын дӕ синӕй, Вӕййы цы уарз, нӕ дӕм зӕгъы хӕстӕгмӕ. О, сау хатты дӕ фервӕзтон мӕхи О, сау хатты мӕ рыздӕхтӕ фӕстӕмӕ. Ӕрсӕвысмӕ мӕ хъизӕмӕ мӕ сӕнтты, Мӕ сайд бӕллицты сусӕгмӕ мӕ цымонӕй. Фӕллад бӕлццоны арвирды кӕрӕтты Ссырын кӕныс рагон сахар ногӕй. Фӕллад бӕлццоны арвирды кӕрӕтты Ссырын кӕныс рагон сахар ногӕй. Ӕмӕ кӕд ызнӕрон сӕрын дӕ сины, Вӕййы цы уалдз нӕ дӕм зӕгъы хӕстӕгмӕ. О сау хатты дӕ фервӕзтон мӕхи О сау хатты мӕ рыздӕхтӕ фӕстӕмӕ. Ӕмӕ кӕд ызнӕрон сӕрын дӕ сины, Вӕййы цы уалдз, нӕ дӕм зӕгъы хӕстӕгмӕ. О, сау хатты дӕ фервӕзтон мӕхи О, сау хатты мӕ рыздӕхтӕ фӕстӕмӕ. Фӕстӕмӕ.